Phungyo Baptist Church wui alungli leida khalei department, Floriculture and Decoration Committee li ningkashi kachungkha phongshokngaiya, church li decoration saklāk eina hithāda sāmida khalei hi. Atam kachida hithāda sāmikhavai expect la sāda lei, kala nathumwui sāda khalei chi aremamang sāla sokhami samphangranu kaji hi hāngngai. Kachishāda kakhane sāki. Ajawui Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Ishi Phungyo Baptist Youth Society wui shong eina hithāda chishatmingaida lei. Akhama Monday eina haophoklaga youth wui membership ngashaira rāsāra. Membership wui aman ngashaiki kaji amount china lupā 150na. 100 hina TBCAD vāhaora, kala 50 china ishi church youth society wuina. Chieina, ngashai kharā atam chitharan, ngarānbingna leisāpai khavai, avāvabingna kala youth bingli hi kaphaningmilu kaji hi saklāk eina pokhangaina. Latluida hāngluike, ngashaiki kaji amount miphalli lupā 150na. William Pettigrew Memorial Hall Committee, Deacon Board, Board of Trustee, William Pettigrew Memorial Hall Building Committee, hibing hi zangserlaga rākhara Friday ngazin pung 3:30. Friday hi tarik 28 February wui khanaowa date na. Chithangwon hi sitting pamngarumra, chieina rākada khaleibing tara, makāmda khaleibing hi, pao hi khami maronlaga, ara ishiwui Pettigrew Building hi ot manga shakchangda haophok haokida, hiwui mapan kapai, machithā kapai, ngazetki kaji leiphalung haoda, iwui sharuk rāzangrāke kaji zanglaga, katonga mashoila rākāmiser khavai, shimkhurbing ranu, individual bing ranu, pao kahāngmi maronlu kaji hi saklāk eina pokhangaina. Arui hili zangda khalei hi committee bing zanghaira, building committee zanghaira, Deacon Board, Board of Trustee, kala atamna pung 3:30 ngazin pamngarumki kajina. Meitei Baptist Association Imphal li leiya, ashiwui ajakum khon kazar chili church la gari la thotā miserhaoda, khorumshim maleila kala athumwui zatung zatvā khavai gari eina la maleithuwa. Chieina chiwui fundraise sākhuike da ishiwui church li chihānlāk eina athumna towel khuirai khalei, towel hi apā akhali teomeikapta lupā 100 eina yormilu kajina, kha phaningmida, chili chungmeida sangmike chilila kakatom sāda kasangmilu kaji hi arui service chili ishi youth society bingna yormisāra. Chieina kakhuimiserlu kaji hi saklāk eina pongai. Ishi church katongali rārāda khalei March wui tarik 7 hi ishi pastor wui naomayara Rinmachui Kapingwui kathara shakzat khuiki kajina. Chieina church li card miraidalei, card hi church wui member, associate member, church li ot khorum ngarumda khalei katongali saklāk eina shimkhurna ngahotdalei. Chieina mashoilākla kharāmiserlu, seihā kasā eina kaji hi pokhangaina. Ningshilāk haira. Rālu, ithum Proholi masotlā sāsa, ithumwui huikhame lunghār chili mathānda vaosa. A khalei pamli ithumna ningkashi eina ngasoda zangsa, ithumna ali masotlā eina ngasoda khamathān khon vaosa. Phungyo Baptist Church Ukhrul, Marun kachāngwui khanaowa mathang ngathor, khorumshimli rāzangkahai saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam khami eina ngasoda sokhami atam ngasālāksa kaji hāngngaiya, saikorali welcome sādaleiya. Aja hiva ringphālāk kahaiya TBCA Youth Day of Prayer na, ithum yaron ngalābingwui zimikshona. Ajawui tuikuina Khristawui lukhamashan lungli rarkasang kaji hili pheisinlā sālaga program hi zattāra. Ithumli matuimikida khalei, ajava Madam Chonchon Kaping, Counsellor, Grace Upliftment Ministry Counselling Centre na matuimira. Thānme i nganingda lei leishinao raleng. Ara ithumna latluida program hi mathang mathang zattāluishitsa. Haokaphok laali ithumna khel number 97 hi sāngarumlaga, haokaphok seihā hanmi Rukuina sāmira, kala chiwui thili pastor na atam rākhuimiranu. Ithum saikorana maningkada khel number 97 choir na kathānmiranu. Every saikora pamhaosa. Seihā sāsa. Ngarun kachāngwui khanaowa Sunday khuirākhami, kazingramli khaleiya ithum saikorawui Avā Varivara, nali ningkashi mikada rāzang kahaiya khararnao san saikorali kala nali masotmi khavai, nali seihā sākhavai, chānjam rākahaiya ithum saikorali Prohowui sokhami chi tāshungmi khavai seihā kasāna. Kala Avā Varivara, church member marāngarum kharar, kachichāwui ot manga eina zatda khaleiya mita saikora, kala khanangda kazāda, shimli ngahuida pamda khaleiya saikorawui vangla phaningkhaung eina ngasoda, arui ngathor Proho nawui mangāli program hili sharuk khuikida khaleiya mipā saikorawui tunglila Prohowui sokhami chi ngaraichāda tāshungmi khavaila seihā kasāna. Matailāk eina arui program li matuimikida khaleiyawui tungli Proho nawui Manglā Kathara china sāzanmida, ana matuishokki kaji tuipong tharsā eina, kala Avā Varivara ngaririk eina matuimishap khavai awui tunglila nawui Manglā Kathara china kasomilu da hiwui vang seihā kasāna. Kala Avā Varivara, nganākida khalei ithum saikorawui tungli nawui kathara Manglā Kathara china sāzanmida, theishingkhuida nganākakhuiya mi avāva ngasā khavai Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Chieina ngasoda ara Avā Varivara, ajawui program, ithumwui program hi mathang mathang zatvāhaoki, zatvāpai khavai Proho nawui khamayā khamong shomida ithum ringkaphā eina zatvāki, haophok haoki, chingri eina haophok ngasakmilu, kala mangachang rāngakai nawui sokhami tāshungmi khavai saikora hiwui vang Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Leikashi ramnao, Khristawui mingli hallelujah. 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 Varivarawui sokhami rāzangkahai saikorali makatlākla tāronda kakong zingshat khana tong mashei phukta rāzangra da rāzangkahaina. Aja kasik kasik te jong. Kha Varivarana nganākhami lungli ayuk unglāk eina kazing hi rokhami kho. Chieina chiwui vang Varivara ningshida masotmisa. Saikorana shielding eina da rākami ishi church wui mayuk eina ningkashi mingai kho jo. Ningshi aya zimiksho ishiwui church wui kumthar assembly tacham taramaina kupsang kho, chiwui vang Varivarali ningshi. Marāzangkhararbingna seihā sāmida leida mashoila. Taphi eina kupsang. Chiwui vang Varivara ningshi kho, nathum saikora ningshi, seihā sākhamibing. Mi achonthang kumbeiwuiya 107 ishiwui attendance ya. Ayava 111 na. Mataisangda ya. Ara kakhane Ngahunshing Assembly half yearly. Ngahunshing kajang half yearly reba mashoila 200 kada khani kaopaida double. Chieina zingkumwui kumbei pa reba 600 kakaopai. Chiwui expectation la. Aningshinai. Aja zimiksho hi ishi TBCA Youth Day of Prayer hi tailāk kahai kho, yaron ngalā sāda khalei khanuithotbing, khon kashonbing, ithumwui akhamawui future wui pakri chi nathumla kho. Umlai mero, nathum aman sālāka. Yong. Chi phaningkhui, kaphaningkhui sāngai. Aja ishi Phungyo youth wui vangla seihā sākhami zimikshona. Da atam chālāk haira. Chieina TBCA Youth Day of Prayer li maram khalei chiwui vang seihā sā, ithum akhon shoklaga seihā sāranu ko ajala. Chieina ishi yur, WTR, Wung Tangkhul Region, CAO nala, amei Samson Jajo nala, aja kachangkhatta fasting khuikhuimilu jina. Kha ishi kharewui, ishiwui khangachāwui, kachāng kachidawui fasting li ithum chi sāmilu ashiwui vang jang, church wui vangla ngarumda. Aja ashiwui prayer request khani leida, chiwui vang seihā sāra. Chieina ithum chi sākhavai sāsa ina, thāda arui hāngmihaoga. Meithuida Phungyo Baptist Church youth members kala TBCA youth members saikora vang seihā sāmilu ko aja. Yang atam leilakha, Varivarali khangachee, khayākashi, leikashi eina yarkhok lākhok avāva sākhavai ithum sokhami pongmisa. Athumwui phasā manglā ning kathem thangkhamei saikora Varivarana ngarumsangmida mapung phālāk eina yaron ngalā, Vareshi yaron ngalā sākhavai ithum seihā sāmisa. Chieina kakhaneli TBCA, ishi TBCA wui Youth Secretary, Ahom Muinao. Yang, awui vang, kala ali ngarenlaga ot sāngarumda khalei, seed sowers da lei, seed sowers da lei, yang. Awui secretary bing, secretary akha lei, office staff, youth union wui office staff bing, chairman bing, kathānabing, yang, council wui members bing, wui vang seihā sāmisa. Athum achikum langchin kahai Tusom CV li, May li, kala Phali Ngarumphungli Sharka camp khani hi sākida leida ko. Sharka camp hi important sā, chieina chiwui vang seihā sāmilu ko. Office staff bing mara tang hāngngai rang eina. Chiwui vang seihā sāmisa. Ngalang sālāk ko, ishi youth secretary hi, kala seed sower bing, ot sāngarumda khaleibing, athumbingwui vang, khaung kavā kazat kakar kachili kala kashap kaknoina makarmikhavai seihā sāmisa. Kala TBCA Youth Union wui Quinquennial Fellowship 2026 zingkum sāra, Shangshak Khullenli. Yang, chiwui vangla seihā sāmisa. Hi ngarānphok kahaina, haophok kahaina. Aja hi ishiwui Youth Secretary Ahom Muinao apreiva kade, Doctor, sorry, yang. Maningkang sā. Amai makashapa shino. Kala da, ashipa hi, aja Tusom CV li Sharka camp wui vang eina vāhai ko jo. Chili pamda hi. Chieina, ajava kachungda zatda khaleina, ishiwui youth chairman, Themreisho Saiza hi Khundakli, Loshing Khundak ngalemwui Khundak da lei, chili matuira, Loshing Khundakli ashama matuira, kakam ungli chi. Thāda awui thāda chang, churches katei kateili vāhai chi, athum vangla seihā sāmilu, ithumwui seihā sāra, arui chi, china va. Chieina, Tangkhul, Wung Tangkhul region CAO na pora kahai Tangkhulli Varena kapangkhui sālala, iyur manglā rin ngazanhaida khon kazār, khokkha makasā, mapheomi khangarokwui vang ning khangateiwui seihā sāmilu. Number one. Khanimangna shui chang. Chieina, kakhaneli Avākhar T.H. Muivahna thānda Galilee yaonao pu khangapā, kala khon kazār maleikhavai, kala khayui philang samphangkhavai ithum posa. Da, chiwui vang seihā sāmi chi ko hi yurwui vang special sāra kahaina. Ithum khokkha sāda ningkar sāmira. Kala kakhanang kakazā, kazāda khaleibingwui vang ithum theingarok sir chang, ichicha ramlira, ishi church hilira, churches bingli shimkhur aphei sā. La hili rāzang kahai ithum kakhanang kakazā leidalei re. Kazāda lei. I Varivarali kahorumra da kahai chang. Kakazā kharai samphangkhavai ithum seihā sāmisa. Chang. And achiva youth, hili kahai Youth saikora, mayangla saikora khanganingkāmi jo. Nathum nganingkāra ithumna da, akhon chok jo seihā sāmi. Jo choir song, song chuk lei de ya. Jo athang ina hāngngai ya. Chivang ithum khokkha yangkasāda khak chihā kahaina youth bingwui vang, ishi TBCA youth wui vang, camp sākida khalei, kala zingkum Quinquennial Fellowship Shangshak Khullen li sākida khalei chivang seihā sāmise, kala yurwui vang maram khani chivang seihā sāmise. Chang, ning khangatei atam. Vareshina chila Vareshi mirin li makharing thāda chang, mapheomi kharar maleishi khangarok hon kazā khalei. Hi pheomi khavai ithum seihā sāmise, Galilee yaonao avā Jishuwui vāna thānlaga haophok kahai hi mapungpā khavai. Pungkhangapā leisālala, kuikakazā leisālala, tharkhuilaga khamashung khangarok eina zatvā khavai ithum chivang seihā sāmise. Chieina naomeithuida kakhanang kakazābingwui vang seihā sāmise. Laga ina furor mihaora. So, ithum akhon choklaga seihā sāse. Khokkha yangkasāda akhon choklaga, kaoda sot yangkasāda, pamkhongli rāda lei kho, nawui hanpamli rāda lei kho. Rākasāpai ithum saikorali akhon. Yo, Youth Society members, kala Tangkhul Baptist Churches Association, Tangkhulwui youth members kachingwui vang seihā sākho. Athum avāwui mirin, kahoda, chihorāda aman saktak eina akhama thāda, sāda, naongarābingwui vang seihā sāi. Athum avāwui, nana phasā manglā, kam ngasakmilu, somilu, nana sāngasakngai sākahai chi athum ringda leilaga sāsakmai, somilu, sāphā ngasakmilu, okphei ngasakmilu, manglā ringli, makhutlāk kahaina, ningtonglāk kahaina, Khristali yangkān kasāli. Kaho nawui tiyār khoklāk kho, kaho mishon avāwui sāmilu, somilu, ava avā, church, ramnao, shangnao vang, ramwui vang, and so the Tangkhul Baptist Churches Association wui Youth Union wui vang seihā sāi. Youth Union wui kathāna sāda khalei ahomwui nao, kaho secretary, youth secretary vang seihā sākho ali, nana kaikhanhai, thangkhamei awo chisangmida, Khristali yangkālaga, malungkhung eina kathāna, kaho kakhok akhon sāsa. Afraid somilu, naongarāwui somilu. Nalang zālāka ali, narenda khalei souls bing, lao secretary, staff members, kala kaho council members, youth executive members, chief, kala churches bingwui chairman kachiwui, saikorali somilu, khamashung khamarong eina hāngshapmai, hāngshap. Members kachiwui, members kachiwui, kaho, Tangkhul region, pura kahai, kaho, ithumli ngatei lei kho, ithum Vareshi aming eina sāhaowa. Ithum Vareshi program, Oh, Jishu Khrista, Mashungkhuilaga, Varivara, khokkha yangkasāda, okthuivā khavai Varivara nana somilu. Ithumwui lunglila, phasāli, ningli, khanang kazāda, rākā kahai, members leida leila Varivara, nawui kharai pāng china tangdamida, sāzamida raimilu, arui atam bungila. Nawui ming tekmatei khavai Proho, nawui kakahao, nawui ningkachāng nana sāngasakngai ithum sāhaira kho. Nali seihā kasā eina ningshaida chihānlaga shitsangda ngarumsak khalei Khristawui ming singda nali khangakao nawui kakahaona. Na mazangakha ithum khikha masārarmara kaji theida, Proho, nawui sokhami mayarngarā, Tangkhul mayarngarāwui vang pomihaira kho. Nawui sokhami, ngachonkhami, Tangkhul Baptist Churches Youth Union wui vang, kathāna Ahomwuinao, kala ali ngarenlaga ot sāda khalei staff members, council members, churches bingwui chairman, executive members kachiwui vang, seed sowers bingwui vang seihā sāmihaira kho, Proho. Kala yurwui vangla, ishi yur, nana kakahao, nana ningkachāng makhalei thāda ringda khalei, ringrākahai, maleishi khangarok, mapheomi khangarok, khokkha makasā, Proho, na ningyāng ungmana, ithumli kapheomilu. Nali pohaira kho. Nali ning kateihaira kho. Nana shāmihaira. Khuisangmida shitsang chaowa. Yangasoda, avākhar T.H. Muivahna thānda Galilee yaonao da sākada, nawui manglāna kasakmida arui rāshungda lei kho. Mashungkhui kapai khalei saikora nana mashungkhuimilu. Zatvākada khalei Galilee yaonaowui shongzali, Proho, nana somida, nana thānmida, nana yangmida, pungapa kapai apong saikorawui eina, khonzar kapai apong saikorawui eina Varivara nana mashungkhuimida, chingri uri khokkha sāda, mangā vālāk eina ot sāvākhavai Varivara khangachonmilu. Seihā sāhaira. Khanang kazāda khaleibing, members, shimkhur athei asā saikorawui vangla seihā sāhaira kho. Proho, saikora hi ithumwui awungawui awunga, kala khanong khareiya, chingri kahaiya wungnao, Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina ngakaoda seihā kasāna. Amen. Arui ithumli special number khanina leida leiya. Khare sāda M.Y. Khaying, kala kakhaneli Wung Theological College, kala chiwui thili Bible kapā M.Y. Nimso na shokpaimiranu, mathang mathang, atam chi kakhuimilu. Hello, check. Matuimena pheisin sāpai khavai verse akhum akha eina pāngarumsa. Second Peter chapter 3, verse 17 to 18. Kha ivānaongarā, nathumna hi rida theihaira, ningasharlu, nathumli ain mikhavai mibingna thuinguihaipaishina, kala nathumwui ningsā khangazip shimān ngasakhaipaishina. Kha ithumwui Proho kala huikhame Jishu Khristawui lukhamashan kala aworwui lungli nathum rarsanglu. Awui mingli aruila naodala mashimānda tekmatei chingranu. Amen. Second Peter chapter 3, verse 17 to 18. Ara ithumna hanphut laa sāda KL number 189 hi khuina thānda sāmiranu. Kala hanphut laa kuphaiwui thiliya matuime Madam Chonchon Kapingna awui atam khuimiranu. Yarui saikora nganingkada 189 sāngarumsa. Iwui moreiwui vang eina thimalo khamiya Proho Jishu Khrista, namingli ningshi. Proho nawui mangāli ithumwui kakashung khikha maleimanei. Thāda nana lumashan khami chiwui mangā eina aja ithumli okthui khangasak chiwui vang, Proho namingli ningshida masotmida lei. Ringkhalui ngathor atam pung hili sakmataimeikap kajiya atam Proho nana mida, Varivarā nali masot khamiya. Kala Varivarā nawui kharinga tui shākhi sākhavai, kala nawui kharinga tui nganākhui khavai atam khami vang ningshiya. Narawuili khalumashanmilu. Nawui tui shākhi sāda Varivarā nawui ming tekmateivaike, nana somilu da Proho Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasānei. Amen. Aja zimiksho hiva ringphāmeikap kaji zimiksho lāke. Tangkhul Baptist Churches Association wui Youth Day of Prayer zimikshonei. Hikathā aman saklāk kahaiya seihā kasā zimiksho hili leikashiya ishiwui pastor na latluida atam khuikhavai khararchan kasā atam tharan iwui ninglila ringphāya, iwui khangazan tarākha leisālala atam atamli phaningungmida Varivarāwui tui shākhi sākhavai atam khami vang ningshilāk haira kho kaji hi hāngngaiya. Church wui kathānabingnala yaokahomana khangasunwui lungli mayākhami vang Board of Deacons lila ningshinai kaji hi phongshokngaiya. Iwui vanga TBC wui Youth Day of Prayer mang machila, TBC wui program samkaphang kachida ningli leishilāk eina, nganaozāwui eina association li ot sākasā phaningungngasaka. Aja hiva TBC wui seihā kasā zimiksho hili Youth wui secretary na thānda church 400 shikhali visit sāzatda khaleinei. Youth wui ot mangā lungsanglāk eina sālāke, association wui lungli malingkhangasak kaji hi Youth Union wui ot mangā, ot ngarut kachungkhala zanglāke. Aja Varivarāna TBC Youth Union li shichin rāshungmei kathāna Varivarāna mida thāntheilāk kahai leadership miya. Ajala Sir Hongwui leadership li youth staff kayākhala ot sāda internship ungkakhuiranu, kala volunteer staff kayākhala ot mangā sharuk khuida sāzatda lei. Aja hi youth wui seihā kasā zimiksho hili theingasun ngasangsangsak khangai teomeikha, aja youth na sāda khalei ot mangā hi kho kaji hi teomeikha hāngngaiya. Youth wui ministry kachungkha singkada lei, shilāk eina chitheingai kajiva, athang seihā kasālila ngarumhaira. Youth na apam ngateiteili camp kathā hi sāzatda lei. Matailāk eina camp hi darkar kasāwui lungli, church na darkar kasāwui lungli camp sāmida lei. Matailāk eina shakha camp kaji hi kachungkhali ngarumda lei. Sokhamila ngasāda lei. Kumkhali shakha camp hi khanishidava sāmichingda lei. Kala hili hostel worship da, hosteler bingli staff bingna worship ngarumzatmida lei. Ukhrulli hostel kachungkha haida lei. Hili staff bingna atam atamli visit sāmida lei. Kala hili sports ministry da area area ngateiteidali aja khangareowui mangā eina Varivarāwui pao khamathā hi hāshokzatda lei. Lungsanglāk eina sālākda lei. Yaron ngalā kachungkha sports ministry wui mangā eina Jishu Khrista khipākhala kaji theikakhui kachungkha samphangda lei. Kala gospel concert hila area wise eina Jishu Khristawui pao khamathā hi lāsak eina, lākhon eina shākhi sāzatda lei. Kala youth wui ministry hili matailāk kahai ministry akha sāda Kongsang hostel da alungtangli, nganaili leida khalei hostel nei. Hili mi 30 leida lei. Matailāk eina capacity hi 40 above nei. Kha arui leida khalei hi hosteler 30 leida lei. Hili matailāk kahai akha kharinva khikhala jilaga, shanao kachungkha lairik tamkashiwui lungli secure sālāk eina tamshikhui khavai da hostel hi run sāda khaleinei. Fees la chālāk eina mida leiya. Kala staff na yangsangmida every Tuesday kala Saturday li Bible study hi sāmida lei. Yang thāda biblical foundation hi makhalei kaji hili kasā kachungkhala leihaokida Bible study hi mathālāk eina sāmida lei. Kala chieina ngasoda rarkarum camp da hi sāda masangranga, Ina camp hi mayāngailāka, ila 2024 li youth na homida, rarkarum camp hili vākhangarum samphanga. Tanrui Ramhon church li sāya. Church ngatateidali rarkarum kaji hi church kahakabingna kateobingli khangkhui khamiya ministry akhana. Thuikahai zingkumli kachungkhali sāda leira, kha ina vākhangarum chili UBC Ukhrul Church na solely sponsor sāmilaga, sinā lupā lan kachungkha horsang kala man labour la, ashiwui staff bing tālaga, mathālāk eina Tanrui Ramhon hi church teolāk kahaiya church na. Mirinli camp masālāk rāsai kaji hi tāshappi. Zingkum hithāda khararā kahaili camp kaji hi ashi church matheisāmana da hānga. Da hithāda rarkarum, rarkakhangarumwui ministry akha sāda kahaka church na kateovali yangsang khami ministry hi haklāk ho. Da mayāngailāka, aja Youth Union na hithāda ministry ngatateida focus sālaga ot mangā khuida khalei kaji hili, ishi church kala rāngarumda khalei katongana TBCA Youth Union wui vang seihā kasā eina ngasoda ithum katom milāksa kaji hi hāngngaiya. Aja youth wui vanga mataimeikap kaja zimikshona, yaokahomana youth bingwui vang seihā sākhami kaji hi ringphālāka. Ina iwui matuiki chi matāranglaga, rākada khalei youth bingli phaningung ngasakngaiya. Youth kaho kaji hi atam saklāk eina mirinli akashida yaron ngalā sākhangasak kajiwui aman kasak kaji hi mamalai ngasakngaimana. Ningtonglāk eina Varivarali pheipāng kangda leilaga, otram ngathashapda leilaga, yang chishotshapda leilaga, Varivarawui mangāli ningtonglāk eina otram ngathangasakngai. Aja ishi TBCA wui ministry li hakmeikap kaji Theological College shomida khaleiwui lung hili, yaron ngalā hiyākhana atam atamli arui ngathorla special number sāmihaira. Yaron ngalā kayākhana Varivarawui tui tamkhui shikhui khangaiwui vang rikachang kathai leilaga chanrāda khalei, Varivarawui kharinga tui tamrāda rānganing kahaiya naongarābing hili songailāka. Manglāli kakahao mirin, Varivarawui tui thukmeida theikhangai, tamkhui shikhui khangaiwui manglā leida khalei kaji hi ringphālāka. Phungyo youth mang machila rākada khaleiya khanuithotbing, youth bing, future nathumwui pāngli leilāka. Aja avā avā sākahai ithumwui experience hāngngaiya. Yaron ngalā sāda leilaga Varivarali makathei mirinli rarkā kahai atam tharan, mirin shimpan vāshungda khanang kho. Asānla vāshungda khanang kho. Naothot vāshungda miktichāra katā haimi kho kaji hi mamalai ngasakngaimana. Nana maninglāk eina yaron ngalā kasā atam tharan, Varivara khipākhala da theishingkhuilaga, okthuilaga, mirin shim kapan atam tharan, mirin pheikar karkasang atam tharan, nawui mirinli sokhami kachungkha rālākra kho. Hi mamalai ngasakngaimana. Khamathā atam chi mashimān ngasakngaimana. Mirinli akashida rākathui kajili regret kaho kajiwui mirin chi masamphang ngasakngaimana. Hashokmiwui lairik chi nakashida, nathumna shāching kahai, ithumna shāching kahai yaron ngalābingli akashida Hashokmiwui lairik hi phaning ngasakngaiya. Ecclesiastes chapter 12 verse 1 to 4 hi, 1 to 3 hi ina pāshoka. Yang, makaphā atam rāhaida, kala atam angasut nganaihaida, chikathāli iwui ringkaphā maleimana da kahāng atam marāranglakha, yaron shaplakha nawui kasā Akhavāli phaninglu. Zimik kachāng sirābing matangmangranglakha, kala zingrot muiya makhaluiranglakha, shim khamayona na manganuk kachoranglakha, kala kapangana akhung matekranglakha, kala mā kharungana teohaowada ngasām kahai, kala chafa eina yangshoklala mamiting kahai, kala chānreipheiwui khamong mashungranglakha, mā kharung khon nemta kahai tharan, vānao khon nganāda ngakar kathui laa kasā naongalābingli nem ngasakhaida. Varivarāwui tui hi matailāk eina Hashokmina yaron shapda leilakha, kachot kachāng mirin marāranglakha da kapi kahai tui hi leishilāka. Nganuk kahai, chot kahai, ngashanlaga, ngamiting eina yangshoklaga mamachut kharar, yang, mikumowui mirin hi khikhala kaji hi hili describe sāmi leida. Thangkha mathangkha kachot kahor chi ngaphangra. Kala aja hili rākazip kahaiya khararnao san kazangda lei. Ina marak marakli khararnaobingli leishihaoda, khararnaobingli okpai ngasakngai haokada, ishi khongnai tangnao khararnaobing marak marakli ishiwui shimli seihā sākhangarum atam samphanga. Khararnaobingli hokhuilaga khararchan kasā atam tharan, rākazip kahai khararnaobingwui mirin ya manganuilui kapai, ringphālāk eina ahakada, ringphālāk eina mashai mashak kapai. Ara ithum makhuk sāhaola, ashanla matararthura kho, mazatrarthura kho, mik mamathingthukada, kayānglila mazatpaithura kho da athumwui testimony nganālaga, mai mirin hiva chang kashit khamanga. Mirin hiva kasār kaho atamla rāra kaji hi phaningkhuilaga leishilāka. Ithumla rarsang mamān haira. Ithumwui mirin tangkhai ithumla okthui haira. Kachot kachāng, phasāwui khangashei, ara ithumwui khamathingla suitā mamānda ithum mikchanla samphok haina. Yang, hikathāwui mirin, Varivarali otram ngathangailala, phasāna chot kahaiwui vang eina otram mangathakharar, ningna sāngailala, phasāna masākharar kaji hi rāserda lei. Chikathā atam marāranglakha, Psalmist na Psalm number 122 li, Prohowui shimli vāusa da athumna ili kahāng tharan ina ringphai jithāda. Psalmist na Proholi khorumsa da khangahot atam tharan ringphai kaji thāda. Aja khamathā sāusa, Varivarali masotmiusa kaji atam tharan, mathānthum eina otram ngathakhangai yaron ngalā ngasāngasakngai. Ngachāngshida Varivarali makhorumkhangai, mi ashangli makazanga mirin chili maokthuingasakngaimana. Phungyo youth kachungkha leilāka, ringphāya ishi phungyowui ministry la mangā vālāk eina zatda lei. Ringphānai youth kathānabingli ningshinai. Kha aruila mataimeida youth wui ot mangā chungmeikhardala sāngasakngaiya. Kala youth ot mangā khuingasaksa kaji hili rākazipda khaleiya, rākakahai, shāda khaleiya khanuithot nathumbingli mangā shong zatvāngasakngai, masanangasakngaimana. Varivarali angayung sākhuilaga, Varivara zangda kharinga naongalāva naomayara akha ngasāngasakngaisāda. Avā avā kasāda, avā kasāda iwui kakahao, avā avā kasāda kakahao chiva naongarābing hi ning mathingda kharing. Naongarābing hi Varivarali theikazakzaklaga kharing kaji hi ithumwui ningchāng kho. Naongarā nathumna kahāng nganāakha ithum ringphāya. Naongarābingna avā avāwui khon kashā atam tharan ithum ringphāya. Ithum okpaimeira kaji shitkasang leiya. Ithumna mathānakha nathumwui vang sokhami ngasāra kho. Avā avāna mikli chāra katā, aja krush kachungkha phungda lei. Naongarāwui vang eina krush phungda khalei chi nathum maringphālu. Kha nawui vang eina avā avāli mathāngasakngai. Nik hāngngasakngaiya. Avā avāli okpaingasaklu. Avā avā vang seihā sāmilu. Avā avā ithumbing khangazan tarākha lei kho. Kha naongarābingli leishi. Nathumbingli mi ngasāngasakngaiya. Shuikhangashai mirinli maokthuingasakngaimana. Aja ithum khanuithotwui manglā ringda thāda leida leikhala kaji hi nathum khalattanala thāda theida leira. Ukhrul town li okthuirumda khaleiya aja naongarābingwui mirin kathāda leida lei. Nathum ngasotnao kathāda ringda lei. Mi kachungkha church li marākāngaimana. Varivarali maleishirarmana. Kanda khon shaolala petli lumeihaowa. Church makāngai khaleimana. Varivarali masot mamingai khaleimana. Phungyo youth na every Wednesday service rungmida lei. Mi kayākhana response sāda lei. Khorumshimli vākhangaiwui spirit kayākhana leida leikhala kaji hi hāngngaiya. Malung kachāng, Varivarali otram ngathākhangaiwui wuklung leingasakngaiya. Ringphālāka, choir member hiyākhana Varivarali otram ngathāda khalei. Tammamanlaga Varivarali otram khangathā samkaphang, nathumwui mirinwui testimony na. Naongarābingli haimiki kaji testimony na. Yang, nathum khalattawui langso khavai vang mangasālākalu. Nali khamathā rokshotmida khalei chi, Varivarawui vang sāvailu. Nali khamathā atam mida khalei chi, Varivarawui ming tekmatei khavai sālu. Kasāsā saikora Varivarawui ming tekmatei khavai sālu. Varivarana khami mirin hi phuna khamanga. Ithum Varivarali ningtongda otram ngathālāksa kaji hi hāngngaiya. youth bingli Varivarana somida, kathemla, thangkhameila, kachungkha shoklākranu. Aja ina hāngkhangai, ithum Naga miyur hili Tangkhulli yangkālākho. Yang, hi khiwuivang yangkādo, Varivarana somida, kathem thangkhamei kachungkha shokngasakhaira. Khararthotli kathem thangkhamei eina mibingna yangkāya. Aja khanuithot kayākhana lungsanglāk eina, katam kashilila mangāvālāk eina zatdalei. Ithum hi machukki kaji atamlāka. Okathui hili aja ngahānki kaji hi, Varivarawui eina kharā thangkhamei, kala okathuiwui wortamlila mangāvālāk eina kazat kaji hi darkar sāhaira. Sokhami samphangkida khalei saikora hi okathuiwui eina rāki kaji maningmana. Varivarawui eina rāki kaji sāhaokida, Varivarali zanglaga, Varivarawui eina sokhami pokhuilaga, katam kashi, yang, apong ateiteidali nana aja ot mangā sāda khalei katongawui athei matheiki kaji hi Khristawui eina rāki kajina. Ithum Khristali ngasunlaga okthuisa kaji hi hāngngaiya. Arui ngathorwui topic mikahai, Jishu Khristawui lukhamashan lungli rarkasang kaji hi luithar maningmana. Aja hi ngarai kaja topic hi church matateitali matuizatdalei. Ina Bible text hi samkaphang atam tharan, ili khi reflect sāngasakhala jilaga, ngarai kaja arui ngathor nathumli matuikhami ngarai jara da khuiya. Jishu Khristawui lukhamashanwui maramli kaja atam tharan, ithumwui mirinwui mataimeikap kaji khikhala jilaga, Jishu Khristawui lukhamashan mazapkhui kahai kajiwui experience hi nathum kala i zangda experience sākahaina. Nana ina kathāda Jishu Khristali samphangkhuikhala kaji hi arui ngathor shinaka machukkhuisa. Peterna, 2 Peter chapter 3 wui 17 to 18 hili kapikahai, kala matailāk eina Peterna khiwuivang eina chithi hi kakapikhala kaji hi, Jishu Khristawui sākhangatha Peterna Vareshi sākahai sākhareibingli kakapina da hānga. Awui khamataiya kharin kathum leiya. Mataimeikap kaja khikhala jilaga, atam chitharan minama pao kazatbingna mashungda matamchitheila, Jishu Khrista matatrāluimara kaji khangui tamkachithei hi leisāhaokida, nathumwui mirin thāda ringkhangai hi ringpaiya jihaokida, makhamashung mirinli khamathang khamarang mirinlila ringpaiya da nguida tamkachithei hi leihaokida, Peterwui ningli kakazā khaleiwui vang eina, chikathāli ngararkhavaiwui vang eina chithi hi kakapina da hānga. Kala shokda khalei hi mashungkhui khavai, matailāk eina kakhaneli Jishu Khristawui pongli theishing kakhui chi singtit khavai tamkachitheina. Jishu Khrista khipākhala kaji hi nathumna theishingkhuihaokida, hiwui eina mangathāla, hi nganingtitda singtitlaga okthui khavai kaji hi tamkachitheina. Kala Peterna awui chithi kupkasang hili latluida khangui tamkachithei chiwui vang awui concern leihaokida, chiwui eina nganingtit khavai phaningli shitngasaka, kala makhamashung chili ngasunglaga, khalatta nganingtitlaga, ili khipāna huimikhala kaji hi, Khristana ili huikhamina, Khristawui lukhamashan chili rarsang khavai kaji hili nganingtit phalungra kaji hi chithi hi eina kapisanga. Kala naomeikapta Varewui ming tekmatei phalungra kaji hi chithi eina kasatsangmiya. Ina hāngkhangai, matailāk eina, aja hili, Peterna atam chitharanwui minama pao kazatbingna mibingli shitkasang pangapā khavai yaokazat tamkachithei kaji hi, aja ithumwui apamlila, ithumwui shitkasang ngathā khavai, kachikathā makhamashung eina ithumli kongri ngasakhaipai. Chiwui vang eina ithumwui mirinli ningasharda kharing hi darkar sāi. Ithum ningasharmeida, ithum Khristali khuisang kahaiya member avāva ngasāda, ithumli hishong hishong minama pao kazat kharā atam tharan theishing kakhui mirinli kharing hi darkar sāko kaji hi hāngngaiya. Rimeikapta, Khristawui lungli rarsang khavai, Khristawui lukhamashan theishing kakhui kaji hi ina rimeikapta hāngngaiya. Aja ithumwui mirinli, nawui mirinli, iwui mirinli, kachikathā mirinli okthuisākhala kaji hi nali ngahānsi kaja, nawui testimony kachungkha leisāra. Iwui mirinlila, thuikahai mirin, Kapaiunglaga, Varivarana ili kayākha leishimikhala, khamakhao mirinwui eina, khangazan mirinwui eina ili leishida, ana phākhui khami, ili lumashan khamiwui khararchan mamalailākmara. Mirin paleida Varivara nali ningshiko kaji hi shākhi sāchingra. Iwui kathemwui vang maningmana, iwui kakashungwui vang maningmana, iwui sākatheiwui vang maningmana. Athang ithumla sāhaira. Iwui leiman Jishuna runmi. Jishuwui lukhamashan hi lāngda mathākhamei khikha malei. Ithumwui mirinli Varivarana malumashanmihaisāsi kaja, Jishuwui Khristawui lukhamashan marāshungmihaisāsi kaja, aja ithum kayākha chotta ringda leirakhala kaji hi experience sāngasakngai. Aja ithumwui atamli mi kachungkha leiman zangda, khipākhana leiman runmikhavai maleithukida ngakhā kachiwui khararchan ithum arui arui atam hili shāda leira. Leiman tumhaoda, pheisā kachungkha shukhaoda, marunrarthuda, ningwui kazāda eina ngakhā thihaowa je, chothaowa je, mokthuingaithuwa je kaji hi aja ithum atamli rāshokda lei. Shimkhurnala, ngasotnaonala leiman marunmi kharar yang. Hiwui sip kasā kaji hi phaningsi kaja, iwui mirinli, nawui mirinli, nana chot kasā mirin, nana Khristawui mangāli leiman zangkahai, ina morei sākahai, nana morei sākahai, Khristana khikha makhuilākla awui ashee china ithumli ngatangkhui khami, lumashan khami, ithum kayākha ringphākhala. Khristawui mangā eina ithumli ningkhān khangasakwui lukhamashan ithum mamalaihaipailākmana. Ithum phaningtitlaga, Khristana ili lumashan khami mangā eina aja ili ringkhangasakna kaji hi ithum renew sākakhui atam ngasāsa. Ili Khristana lumashanmiko, nali Khristana lumashanmiko. Mamalaihaipailākmana. Varivarana sāmikahai chi phaningkhuida leiakha, thangthangwui mirin ringda khalei hili, awui lukhamashanwui lungli rarsangda, Varivarana lukhamashan chiwui mangā eina ili ringkhangasakna, ili rarsang khangasakna kaji hi ithum masotmi phalungra. Theishingkhui phalungra. Hi theishingkhui kahai atam tharan ithumwui mirin ringphākho. Varivarali masotmingaimeirakho, mathānmeirakho. Ina sākakhui maninglākmana. Ephesians chapter 2 wui verse 8 li khayang atam tharan, Ephesians chapter 2 wui verse 8 li khayang atam tharan, kaja shitkasang mangā eina nathumli huikhami hi Varewui lukhamashanna, nathumna sākakhui maningmana, kha Varewui lemmetna. Ithumna huikhami samphangda khalei, lukhamashan samphangda khalei hi ina sākakhui maningmana, kha Varewui lemmetna. Chiwuivang ithum ringphāsa, mathānsa. Aja ina hāngngailāka, ima Tangkhulna aja ringda khalei mirin hi Varivarāwui lukhamashan mangā einana. Aja ima Tangkhulli kayākha leishido, ithumwui shitkasang kayākha ngazan sālala, Varivarāna ithumli lumashanmi. Varivarāna ithumli mahorhailākmakho. Ima Tangkhulwui manglārin ngashan khavā atam tharan, ithumwui shitkasang ngazanlāk eina leidalei. Ithumwui kharing kharak, Varivarāna sāmivāmi kahai chiyākha ithumna chi ngahānkāsi kaja ithum mapung phāmeikharda ringda leilei. Kha Varivarāna ithumwui khangazan kayākha leisālala, ana lumashanmida ithumli ringngasakda lei. Tangkhul miyurli Varivarāwui leikashi ithum malaipairala? Ithum mamalaipailākmana. Aja ithum lukhamashanwui lungli ithumli okthuingasakda khalei hili ithum advantage makhuihaisa. Varivarā hiva lumashan kathāna. Ana ili lumashanmira kajiwui advantage mang hina ithum maokthuihaila. Kha Varivarāna ili lumashanmihaokida, awui lukhamashan theishingkhuihaokida, Varivarāli masot khami ithum mapung phāmeikhavai hotnāsa. Ima Naga yur hi ithum seihā sāshonna. Ishi yaokahomānala lungtumlāk eina Naga yurwui vang ithum seihā sāsa, ithum seihā sālākda lei. Varivarāwui lumashan khami chi aja ima Nagawui shongza hili Varivarāwui lukhamashanna thānmida leida. Varivarāna mathānmisi kaja, aja ithum teolāk kahaiya miyurna, shupkhamanga. Hunakha lungli shimānkapaiya miyurna. Kha kharina khaleida hokhui kahaiya miyur akha sāhaokida, ithum Varivarāwui leikashi lukhamashan chi ithum phaninglaga, ithum thukmeida seihā kasā darkar sai. Varivarā hiva leikashiya Varivarāna. Lumashan kathā Varivarāna. Chiwuivang eina, aja ithumli chān ngazekda khalei, makup kupsangpaila leida khalei katonga hi Varivarāwui lukhamashanwui lungli kupsangpai khavai kaji hi ithum seihā sāda lei. Aja ithumva kathem thangkhamei tarākhala maleimade. Kha ithumna shitkasanga Varivarā hina hiva lumashan kathar Varivarāne. Leishi kathar Varivarāne. Nana ithumli ngayurmira, ngasomira kajiwui shitkasang khalei vang eina aja ithum phei kāda khaleine. Yang ithum mamalailāk haisa. Chiwui vang eina Khristawui lungli rarsang khavai, Khristawui lukhamashan theishin kakhui hi darkar sai. Khrista mazangla ithum mararsangpaimane. Ithum pheikar makārpailākmane. Khristawui lukhamashanwui lungli ithum pheikar kārlāksa kaji hi hāngngaiye. Kala aja Khristawui awor lungli rarkasang, rarkasang kaji hili Varivarāwui eina kharā, awui eina kharā thangkhamei aworwui lungli rarkasang hi darkar sai. Varivarāwui eina kharā kaji hi lāngda khikha maleimane. Awui eina kharā theishin kakhuiwui lungli rarsangsa jiakha, 2 Peter chapter 1 wui verses 5 to 8 ina pāshoke. 2 Peter chapter 1 wui verses 5 to 8 li hithāda kapihaiye. 2 Peter chapter 1 wui 5 to 8. Hiwui vang eina nathumwui shitkasangli khamathā, khamathāli awor, aworli khalatta khangarin, khalatta khangarinli ningching hākharing, ningching hākharingli dharma kaphaning, dharma kaphaningli chinaongarāwui khamashit, kala chinaongarāwui khamashitli khalem leishat ngarumsanglu. Makunbing hi nathumwui ngasā ngasakta mataisang ngasakakha, ithumwui Proho Jishu Khristali theishin kakhuiwui khamashung chi makankhanā kala athei makhamathei mangasālākmara. Varivarāwui eina kharā awor, kala hili hāngkahaiya makunbing, khamathā, ningching hāngkharing, dharmali kaphaning, chinaongarāwui khamashit, leishat, saikorabing hi Khristawui eina kharā khamathā awor thangkhamei kaji hi hili khaleine. Chiwui vang eina Khristali zangkahai atam tharanli khamathā sākashok, leikashi ngarumkasang, chinaongarā khamashit khamano, saikora hi Khristawui eina rāki kajine. Chieina ithumwui lungli rarkasang kaji hili, zakkashi eina rarkasang maningla, Khristawui eina samphangda khalei awor lungli rarkasang kaji hili, ithum Vareshinao akha sāda, hikathā khamathā makunbing hi eina rarkasang atam tharan Varivarāwui ming tekmateipaira. Chimang machila Colossians chapter 1 wui verse 9 to 12 ina pāshoke. Colossians chapter 9 wui verse 9 to 12. Chiwui vang eina nathumwui pao shāthang eina thuilaga, atam kachida manglāna khami thangkhamei, kala theishin kakhui lungli Varewui awor china nathumli chipenmi khavai sāchinga. Chieina Prohowui ningkachāng athishurda nathumna ringshapra, kala atam kachida ali ningyāng ungngasakshapra. Nathumwui mirin china khamathā ot kachungkha sāshapra, kala Vareli mataimeida theikhuira. Paulna Galatiannaobingwui kasā khavā acham aram, Jishu Khristali kathei chi shālaga, ana Varivarāli ningkashi mida seihā sāya. Galatiannaobingwui vang Varivarāli masotmiya. Chiwui vang eina Varivarāna khami thangkhamei kala theishin kakhuiwui Varewui awor china nathumli chipem khavai sāmichinga. Varivarāwui eina kharā thangkhamei theishin kakhuiwui lungli okthui khavai ithum Varivarāwui eina pokakhui darkar sāya. Chikathā atam tharan ithumwui mirinli Varivarāwui eina kharā thangkhamei china ithumli mungmihaokida khamathā sākashok kaji hi samphangra. Kakathumali, Khristawui lukhamashan lungli manglārin rarkasang. Aja ithum Khristawui eina samphangkahai lukhamashanwui lungli manglārin rarkasang kaji hi khamataina. Mikumowui phasārin rarkasang chithāda manglārin rarkasang kaji hi khamataina. Angangnao nganuida leilakha, angangnaowui rarkasangwui stage wui kathā kaji hi hāngkhavai maleimana. Thangthang rarkasang, thangthang hakkasang, kachāng, zingkum, naongarāwui rarkasang. Aja ithum experience sādalei nao khanganui nganao haokida. Athumwui stage rarkasang hi hāngkhavai maleimana. Thaklāka. Kala mikumo ithumwui phasārinwui rarkasang kaji hi apong ateiteida ithum rarsang khavai hi ithum hotnai. Rarsang kahaiwui lungli phasā phākhavai, okpai khavai, ithum mi kachivana hotnai. Rarsang khavai kaji lungli kashak kazā, mathāda kazā. Ya, okpai khavai jiakha ithum ning mathingda ringkhavai jiakha ithum thangkachida exercise sālaga, tara manglaga phasā phākhavaiwui apong kaphā kaji hi aja ithum katongana phasāli conscious sālāk eina okthuingarok serdalei. Sinā lupā lanla singmei haokida, kala okathui rarkasangwui lungli, kachina kathākha ithumwui phasā hi rarsangpaira khala jihaokida supplement khamang, ya, ithumna ari arai pong chungkha eina shichinlaga phasā phākhavai, rarsang khavai apong hi phāserdalei. Chithākhamei eina aja ithumwui phasārin rarsang khavai kaphā chithāda, ithumwui manglārin hila Khristawui lukhamashanwui lungli rarsang khavai apong kaphā hi darkar sāi. Ithumna phasāmang rarkasang maningla manglārin hila khanini ngaremlaga rarkasang darkar sāi. Jishu Khristana Luke chapter 2 wui 52 li khayang atam tharan, phasāla, aworla rarsang mamanda, Varenala, mikumonala lumkalāka chithāda, balance leilāk eina phasārinmang rarkasang maningla manglārin rarkasang chithāda, aja ithumwui mirinlila iwui phasāwui zingkumna 40 lāngda leiakha, nawui phasāwui zingkumna 70, 80 lāngda leiakha, aja iwui manglārinwui stage hi kayākha rarsang haira khala kaji hi ithum ngaheo khayang darkar sāi. Iwui manglārin hi chāngna rimeina leida leiakha, Corinthnaobingli thāda na mimang kathar thāda leichingda leiakha, na hi mapung kaphā Vareshi mangasāranga. Solid food, khamarar kashak kazā hi mazātheirangakha na nganuilāk eina leifui. Aja ithumwui manglārin hi kayākha thukda leidalei. Stage hi kayākha kāhaira. Ithumwui manglā hi reisā khayang atam tharan kayākha mapung phāda Vareshi sāda leikhala. Iwui manglārin kayākha thukhaira khala kaji hi hāngngaiya. Ina lairik akha pākhuiya. Rarsang kapai apong tarākha khaleiwui ngachaili, manglārinwui pongli rarsang kajiakha apong tharuk hi practice sāphalungra da hānga. Varivarāwui pao kashā, ya? Varivarāwui pao khamathā kaji hi ithum atam kachida kashā kaji hi darkar sāi jida. Aja mili mina changkhan khangasakna kaji hi mamalaingasakngaimana. Marili marina changkhangasak thāda, Varivarāwui tui hi vaoshang vaotālala manganākhuida leiakha, mashāda leiakha, nawui manglārin hi rarsang kapai apong maleimana. Mi kachungkhana hānga, church makālala khi sāra khala, ya, excuse kakhui mi kachungkhala lei ho. Kha chi manglāli mararkachangwui vang eina chi kahāngna da hānga. Ithum shimli pamlala Vareshi sāda lei. Ya, mai question kasā maningmana. Kha Varivarāwui tui chi iwui khanāli, Varivarāwui rao china vaoda khalei chi iwui khanāli kashā atam tharan iwui shitkasang samphang ho. Varivarāwui tui chi mashālākakha, Varivarāwui tui chi matheilākakha, khina shitkasang rāpaira khala. Chieina Varivarāwui tui kashā kaji hi darkar sāphalunga. Kala seihā kasā, ithum seihā kasā khangazanwui vang eina ithumwui manglārin hi sheshida khaleina. Seihā kasā atam tharan, Varivarāli iwui kakhanang wuklung hi phongkashok atam tharan, Varivarāna shāmihaira kajiwui ningkhalum. Naongarābingna ithumli athumwui concern katonga share kasā atam tharan, naongarābing kayākha mathān do. Athumwui ningkachāng kahāng atam tharan ithumna cho, ithumna sāmira, makhanangalu. Athumna ithumwui khak eina ningchāngda khalei, ithumna ngahānkakā atam tharan, naongarābing mathāna. Chithākhamei eina ithumwui mirinli kasak kharā atam tharan, Varivarāwui pheisinli rālaga seihā kasā atam tharan, Varivarāna iwui khang seihā kasā shāmilākra kajiwui ningkhalum ringkaphā khalei atam tharan, ithumwui manglārinli ngaveng kong eina pheikar karkakhui. Khipākhana matheilala, Varivarā iniwui khangashik khalei atam tharan, ringkaphā khamathān china, mathānna haokada, ringphāna haokada, mibingli Varivarāwui leikashi phongshok khangai, Varivarawui lukhamashan hi thākho da shākhi sākhangai, khalei chila mikhangai, khamathā theikhamathei hi kachiwui eina rākhala jilaga, seihā kasā mirinli experience kasā atam chitharan, otsak eina sākashok kaji hi kharāna. Chieina ithumna mahorhai kapai, seihā kasā mirin hi ithum darkar sāya. Kha ishi phayonao, i zangzangda seihā kasāliva mathukmakho. Ya, mangā mavāpailākmana. Ishi church na fasting sāshona, kha mi teokhamangna response sādalei. Hina chitheida khaleiva iwui manglārin chi chithāda leida lei kajina. Ya, aja thāda ithum achonthang ithum Friday service li, ishiwui chirana kasatsangmi ana hāngya. Ithum church kāhaosa jiakhava excuse kaphā i marāvairanga, ya, i mashaksāranga, i chila sākhavai lei, meeting leidalei, church makāphāmara, ya, chi masāphāmara, Varivarali seihā kasā atam mamikharar, katonga hi ithum excuse sākho. Ithumwui sākhangai chiliva ningla leihaokada, ot mangā, ithumwui ringkaphā chiliva ithum ache sāra. Kha Varivarawui vang kachi atam tharan, atam sakna kahai thāda maphaishokkharar hi phaninglaga, ithum kathāda Varivarawui eina sokhami samphangpailākla. Varivarawui eina sokhami ithum masamphangpailākmana. Avā avā kasāda naongarābingna kahāng makhangana atam tharan, ithumna ningyāng makung chithāda, Varivarawui mangāli ithumna kahāng manganāla, ithumna zatthui kahai atam tharan, Varivarawui ningyāngkung maleimara, sokhami marāmara. Ithum seihā kasā ngazanlāk eina leidalei kho, ithum thukmeikhavai hotnāsa. Kala awui tui meditate kasā, Varivarawui tui hi ithumna latlui latluida kapā atam tharan, Varivarawui tui hi shimkhangai shim kho, ithumna makapāwui vang kho. Varivarawui tui hi kapā atam tharan, Varivarana ili hiyākha leishila de. Varivarawui leikashi, lukhamashan, kala Varivarawui tui china ithumli guide sāmi. Yang, kala arui hāngkahai thāda, arui ngarumsak khalei, thang kachida attachment khalei. Attachment khalei hili mapung kaphā leiwo. Ina hi experience sāya. Shimkhurwui lungli naongarā eina avā avā mathākha eina attachment khalei shimkhur hi, kala naongarā eina avā avā attachment makhalei shimkhurwui khangatei kachungkhala lei. Chayang eina okthui kahai atam tharan, shimkhur kashok kazang, naongarāna avā avāwui kashok kazang makathei, avā avāna naongarāwui kashok kazang makathei atam tharan, shimkhurwui sāki kaji ot mangā hikha mapung maphārarmana. Chithākhamei eina, Varivara ithumwui khangashik hi nganailāk eina khalei atam tharan, Varivarana iwui kashok kazang kathei, iwui kakhanang kachot ringkaphā ringkashi saikora Varivarali attachment khalei atam tharan, chiwui ringkaphā chi lei kho. Kala Varivarawui mangāli ithumna Prohowui phazat kakhui, rikahi hibing hi leikahai atam tharan, Varivarawui leikashi kala khangashik khalei hili mapung kaphā samphangai kaji hi, aja hāngda khalei tuibing hi nathumli remind sākhangaina. Manglārinli rāsangngasaksa jiakha, hāngkahaiya tuibing hi ithum thang kachida practice kasā darkar sāya. Therapy kasā darkar sāya. Pheishi kahai a china, pāng makatingpaila leida khalei a hina, thang kachidawui phasāwui exercise kasā atam chitharan normal ungkatā chithāda, ithumwui mirinli Khrista zangda okathui atam tharan, ithumwui mirinli mangā khavā, yang, kala rarkasang kaji hi rāya. Varivarawui eina kharā maningla ithumwui mirinli rarsang kapai khikha maleithukada. Arui ngathor, Khristana ithumli kayākha lumashanmikhala, ithumli kayākha leishimikhala. Kala Peterna hāngda khalei chi, Varivarawui eina kharā awui lukhamashanwui lung chili ithum khanao eina tangda Varivarawui ming tekmatei khavai sālu kaji thāda, ithumna ringda khalei mirin hi, awui lukhamashan samphang kahaiya mirin ithumbing okthuida khalei hi khalattawui langso khavai vang maningla, ina ringda khalei hi Khristawui ming tekmatei khavaina kaji hili phaninglaga, Khristawui mai kakhavai, Khristawui ming tekmatei khavaiwui vang ithum okthuisa. Hikathā ningrin leilaga okathui atam tharan, Varivarawui eina makahaklākla sokhami rālākra kho kaji hi arui ngathor nathumli shilāk eina shākhi sākhangaina. Varivarali ithum nganaimeida, leishimeida okthuichingsa kaji hi hānglaga hina tanghaowa. Amen. Ara ithumna kachikat khuikhavai sāsei. Kachikat laa KL number 108 choirna thānmiranu, yaruina pamhaosei. Kala Shingtharwon Rukhuina kachikatwui seihā hi kharā sāmiranu. Chigat kahai lan hiwui vang shinkha kuinshun zangda seihā sāsei. Sāshap pangshapna pemting eina naomiching kajiya reikhamataiya Kasākhavā Varivara, namingli ningshida masotmida leiya. Nana ithumli khamathā zimiksho samphangngasakda, nawui naongarā ithum saikora khorumshimli rāzanglaga, nali masotmida, nali ithumwui khangazan khavāt ngakaokhuida, kala ithumna nawui kharinga kathara tui nganākakhui, kala nawui pao khamathā nganākakhui samphang khangasak chiwui vang nali ningshi kachangkhat kho. Arui pung atam hili ithumna, ithumli nana somikahai chiwui mangā china sokhami chi shānkhuida nawui mangāli ningkashi khuirāda leiya. Ithumna teolāk kahaiya lan kachichāwui khao eina khamashokda nawui kathara hanphutli khuirāda lei kho. Chimang maningla ayarli Varivara nana hanting hanrā eina somida mikahai chiwui vang ningkashi khuirāda leiya. Shikei lan eina chili langmeida apong aning anang ngatei ngateida somikahai saikora chi shānkhuida nali ningkashi milākda lei kho. Nana khuimida nana sāvaimilu. Ithumna sinā lupā lan kachikat mang maningla, kha wuklung ningyāng tongchaoda nali horsangda, nali chikatda khalei nana khuimilu, nana sāvaimilu. Varivara, chikat kahaiya lan hi nawui hanphutli khuirākahai hi tharmathengmida, nawui wungram reikasang hakkasangli shichinkhuida manglā kachungkha yuikakhuiya sinā lupā lan ngasakmilu. Kachikat hili sharuk khuimida, Varivara, naongarābing ushers bingna tuntun shanshan, zingrot zingham matheila, nawui vang otram ngathāmida khalei athum saikorawui tunglila nawui lukhamashan leikashi chi tāshungmida, kasā sākhavā kachivali nawui sokhami samphang ngasakmilu da chiwui vangla seihā sāda kapona. Ithumwui chikat kahai lan wuklung ningyāng tongtingda nana khuimida nana sāvaimilu da saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Ajawui zingyat zakkashi hiya petnaoli pingaisei yang maningma, aja shimli pamshik ya, kathā pamkhangai zingyat lāka. Kha channgai rireo, masotmingai rireo, rāzang kahai saikora sokhami samphanglāk haira kaji hiya shitsanga ya. Ajawui hithāda nathumna rāngarumkhami hithāda, aram ngazinna latluida kharāngarummido, ithum ringphālāk eina program hi singvāsei, nathum saikorana rākhami mang eina ithum program hi mapung kaphā samkaphanglāka kaji hiya ningkashi khami eina ngasoda hāngngaiya. Ajawui program li sharuk khuimi kahai, ithumli seihā sākha einala, kala special items eina present sāmi kahai, Bible pāmi kahai saikorali ningshinaiya. Choir member saikora kala usher sāmida khalei saikorali ningshina kho kaji hāngngaiya. Matailāk eina, ishiwui ajawui matuime, Madam John John, ithum kachungkha tamkhuishi kho. Madam, kala ithum phaningkakhui atamla samphang yang apong kachung ngatei ngateida eina, da ringphānaiya, nawui ministry mangā vāmeiranu. Ara, ithumna khangachang hi tāmamānda khangachang laa khel number 402 hi yarui saikorana nganingkāda sāngarumsei, choirna thānmiranu. Kala ithumwui khayāshi kapaiya Pastor Reverend Zakle Kapingna khangachangwui seihā kharā sāmiranu. Yarui saikorana nganingkāda 402. haosa. Varivarana ningshishi, ningshishi haira. Ithumli Proho nawui kharing kathara tui, nawui naongalāvana ngararik tharzā eina Proho nawui kakahao nawui ningkachāng hina kaji ithumli tamchitheira kho, shākhi mihaira kho. Ningshinai. Proho nawui lukhamashan leikashi chi ithum mazapser haira. Mazap haokida ara ithum nawui lukhamashan leikashi mirin chili ringda shākhi khamiva, khamiya avāva ngasākhavai ithumli somilu, pangshap milu. Kala nawui awor, nali kazang, nali sakhui kahai chiwui awor chi ithum mirinli ringka. Khamashung khangarong kathara mirin, Khrista thāda kharinga mirin, manglāwui mik eina, manglāwui wuklung eina, manglāwui otsak eina ithum ringching shatkhavai ithumli ngachonmilu. Ithum kashinakha okthuida leilakha, Proho Jishu Khristali yangkāda, Jishuna phasā manglā ning kathem thangkhamei ayuk unglāk eina nali ngarumsak leilaga, ningshailaga, rarkasang reikasang chithāda ithum avāvala reisang rarsangka. Nawui eina mapāklāka, nali ngavapmeida nganaimeida okthuichingka. Ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, Proho nawui sāchingka, nawui shākhi khami avāva sāchingka, kasomilu. Aravā, nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami, miyur khami chi ithum avāvawui tungli leimichinglu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.